Wala ako nun. Mabait ako Jay. Sige, ready lang. Papa-SP ako. Papasok tayo, tara. Subok tayo dali. Practice. May Tayo practice. guys. Practice tayo guys. Siyempre kuha tayo no. Ang hero no. Mumulusan tayo para maganda. Yeah, tingin macro dali. Galaw na kayo. Eto. Aminars. Dikit. Makase. Up. Gilid naman. Left side. Puto yun ah. Busin nyo pare. Apak na. SP na. Apak na. L. L tayo. Tara, 3, 2, 1, pasok L. Yeah, wala ko city dre ya. Puro piyo to ya. Ako, marami ako. Okay. Reserve tayo MH. Play to na. 3, 2, 1. L2 tayo ah. Papito MH. Tingin. Kasi up. Sinisik. Open nyo. Reserve mga namatay. Pasok L mga namatay pre. Dali. Balik ko L. Tingin tayo Hagdan. Pare. 6B ka rin. Pababa ako, ikaw patas. Ito pa. Putang na, tukulala oh. Tingin macro pare. 3, 2, L2. Tara, L2. Takbo L2. Babalik tayo 3, 2, 1. Tara balik. Bakase. Dikit macro. Up. Makapal. Bus yan par. Sige pare. Busin nyo pa. Kaya? Hindi. Basag lang. Ubos sila. Ubus. Ubos din tayo. Umumo kayo, Ben. Hindi kami gamit ng reel. Ago. Hindi ka na ba tiger? Yan lang. Apak L. Mid. Apak mid. Lipat mid. Okay, 3, 2, 1. Okay, pasok. Shout boss Jester. Manloloko. Bawal dito yan. Ay, magluloko yan par. Uy, putang yan. Pinapalibutan tayo ng mga titi par. 3, 2, 1. Paportal tayo. Right side daw una. Makase. Up. Right side una pre. Right side. Unahan yung right side pare. Galaw na kayo. Right side. Sa left naman. Sa may portal banda. Sa may portal pare. Sa may portal. Portal na kayo. Pasok ng portal. May mga epal na. Tangina, nagalit. Nagbiyo par. Sige. Sige. Apak L. R. Lipat R. Sige, 3, 2, 1. Pasok R. Sige, pasok lang kayo. Antayin ko kayo. Dali. Tayo. Mamulis din tayo pare. Huwag maano tayo dyan pare Parto tayo 3 tayo Mitch. Tara. Parto. Dali. Parto. Dikit lang sa macro ko pre. Sabay tayo makasi. Tara baba. Defiance, likod Defiance. Likod. Walk lang muna. Compress. 3, 2, 1. Tara, makasi up. Ubos yan pare. Sige. Palag pa pare. Right side lang kayo banda. Right side lang pare. Right side lang kayo. Sige pa. Palag pa. Marami pang buhay Gitna naman. Angatin nyo na pare. Sige. Ako nabasag sa walang access. Sige, palag pa. Pasalo. Papuntang R. Punta kayo R. Pasok tayo R. Dali. Pasok tayo R. Patay kami lahat. Tausar. Oo. 3, 2, 1. Okay, makase. Up. Pwede na yan. Pasok lang ang mga namatay Kaya to. Sige, sa may box. Pasok lang kay box. Pare. O, wala na papasok Sige, palag lang kayo dyan. Palag pa. Kunti na lang yan Kami dito. Ubos marami no. O, sige. Pasok R. Pasok kayo R pare. Pasabi lang pagbasag para malaman natin. Patay ako. Sige, pasok lang R. Tingnan nagdan. Positive call. Positive my friend. Tingin macro, bitay maze. Tara. Baba tayo. Dali. Dikit macro. Tingin mid Angat. Wag umangat. Laser tayo. Angat. Makase. Dali. Up. May box.
Sa may box muna, sa may box muna, sa may box muna pare, sa may box. May box. O tingin na L2 kalate. Tingin na L2 kalate. L2 kalate. Putang ina naman, parang galing nyo naman. Lipat, sa ano, sa may box naman, sa may box. Mayroon pa inventory dito pare. Ubusin nyo muna pare, sa may box. R, L, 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 L box, L box. O, pasok, L, L, mga namatay pare. Dali. Kaklasin sila pare ha. O, 3, 2, 1, pukul image. Tara, baba. Kompleto na kayo? Tara, dali. Walk lang muna, walk lang muna, walk lang muna, walk lang muna. Yung may ibang maba pre, maba. 3, 2, 1, tara, pamid tayo ha. Pamid, tara, pamid. Left side pre, left side, makase. Up. Sige, sige, palag pa pre. Hanggang portal. Sige, mag-UC yan sa labari, dali. Ubus tayo. Kaya pa. Pasok mid pare. Pasok mid. Eh, numero pa akyat. Sige, palagan nyo pare, makase. Up. Sige pa pare, palag pa, portal. Portal na, pasok na portal. Dami na sila, unti tayo. Apak L, dali, habol tayo. Apak L, G3, 2, 1, pasok L. Antayin ko kayo, dali. Kakaalis ng defiance ha. Sister with bitaw MH. Tingin macro pare. L2 tayo pre ha. L2 tara baba. Ay L2. Sorry. L2. Dikit ko lang sa macro pre. Wag na kayo mag-walk. Pag nag-walk ako ha, mag-adjust ako. Baba. Yan lang, dikit lang brawler pare. Bosagin natin to. Sige angat. Sakto lang yung takbo pre oh. Hanggang baba, makase up. Dito kami magunggong. May box na, may box. Sige, palag pre. Putang ina, sandwich tayo. Ayop na yan. Sige, palag lang pre, palag buhay. Palag lang buhay ha. Palag lang buhay. Buhay pa silong rail. Sige, palag lang buhay ha. Apakar. Dali, apakar. Sige, 3. Wag. Mid. 3 to pasok mid. Putang ina. Papalag tayo mga pare ha. Sagdan. Isra bit tayo mitra. Baba. Tingin macro, dikit macro. 3. Paarta, PL. 3, 2, 1, tara PL. Tara makase. Angat, tumakapal, up. Sige, hanggang box pare. Hanggang box. Palag pa pare. Pasok L mga namatay. Pasok lang L mga namatay pre. Dali, pasok L. Pasok lang L. Pasok L ha. Pasiti ako. O, tingnan lagdan. Makase. Up. Hagdan lang ha. Sige pare. Sige. Palag pa. Ubus sila. Walang bababa. O, babayin nyo na. Pasok L mga namatay pre. Pasok lang L. Angat kayo. Okay, makase. Ready makase. Up. Wala na papasok. Basag ata tayo. Basag. Basag tayo. Sige, apak tayo. Apak lang ara. Sige, 3, 2, 1, pasok ara. Habol tayo dun. Caesar beat. Yung pagkain no. Bitaw MH. Habol tayo ha. 3, 2, 1, baba. Tara, baba. Dikit macro. 3, 2, 1, makase. Up. Hanggang laser tayo guys. Dali, laser kayo. Laser kayo, malilikuran kayo dyan. Tara. Hanggang L2 tayo. Dali, L2 tayo. Lugi tayo dun eh. Okay, negosyo par. Tara, dikit macro. Compress. In 3, 1, tara, baba. Makase. Macro. Makase. Up sa makapal. Puking ina nyo. Sa may box naman pare.
Sa may box naman pare. Sa may box. Sa may box pa pare. Sa may likod, likod. Sige, pasok lang ang mga AL mga namatay. Basag ata tayo? Basag tayo? Wala na papasok ha. Wala na papasok ha. SP na kayo. SP na ko dyan. Wala na papasok. Apak. R tayo. R tayo. R. R tayo guys. R tayo guys. R. R guys. 3, 2, 1. Sige, pasok R. City guys. Hindi na ako nabot ng city par. Ito, Makase. Kalat. Pag umangat. Up. Babain nyo na pare. Babain nyo na pare. Babain na. Palag pa. Tangin ng kapal nun par. Sige, palag lang buhay. Mino, nakapiyo. Luga. Apakel. 3 to ang pasok. Uy, puke ng ina, gago. Palag tayo ha. Dikitan natin. 3, 2, 1, tara. Dikit, Makase. Up. Putang ina par. Di palag pare. Uy, gago na sa box pa pala kayo. Nice one long pili, gago. Sarap nun par. Wala na papasok ha. Apak tayo R. Dali, apak R. Wag, lipat mid. Pasok tayo mid. Pasok mid. Scissor beat. Bitaw MH. Dikit ang macro ko pre. Sabay-sabay tayo. 3 to baba. Baba lang ha. Teka lang, baba lang. Trap. Aangat tayo ha. Wag. Laser. Likod. Putang ina, nasa likod pa pala. Pa-scout ako likod. Salita kayo par. Lagi. Tara ka raw, magka-clashing ng L. Galing mid. Tara. Apakel. Sige, pasok L. Ay, gago. Sister Beat, palagalan tayo. Palagalan natin to, kaya to. Sister Beat, box lang ha. 3, 2, 1, tayo Makase. Up. Sige, ipit na sila. Hanggang L2 kalate. Pare. Sige, palag pa pare. Anong to ko sa box? Sige lang. Sila yung Wala na. pumupulis. Luis. Oo nga eh. May scouter kasi sila. Teka lang ha. Easy lang. Easy lang. Easy. Wait lang. Kailangan natin ng satellite kabila. Wait lang Wait lang po, mga kaibigan. Game. SP muna. Apak mid. Dali, apak tayo mid. Tara, apak mid. Sige, 3 to pasok. Antayin ko kayo dito, dali. Portal tayo. Sa right side tayo una. Right side, Makase. Up. Right side pare. Left naman, sa portal. Sa may portal naman. Sa gitna. 69. Pasok lang mid mga matay pre. Pasok mid. Kunwari, pa portal tayo. Dali. Makase up. Okay, palag lang. Wala nang papasok ha. Apak tayo. Habol tayo. Apak tayo. Okay, pasok R. Pasok R ha. Habol tayo ng mid ha. Pop City ako. May City. Distribute. Trabe tayo may. Tara. Compress macro pre. Makase. Dali. Makase. Mid sa mid. Sabi ka pa. Right side. Up. Okay na ina. Ipalag lang pare.
Palag pa. Kaya? Hindi. Sige, SP na. L tayo, L tayo. L tayo, L. Pakil. Gi, subok lang ng subok, par. Pukuwalin na natin to. 3, 2, 1, pasok. Tara, Sister Beat, bitaw yung mage. Double tayo. Tara, baba kayo. Compress. 3, 2, 1. Isa lang na dalan, right side, pre, makase. Left side na lang. Up. Left side, pare. Sige, palag lang, palag pa. Portal na kayo, pre. Andiyan na ano, portal na kayo. Diretso na kayo, portal. Diretso portal. Apak R, dali. Apak R. Apak lang mga namatay, pre. Apak lang. 3, 2, 1, pasok. May slot po sa guild. Putang na kinuha. Talang nurse papalig. Hambala sa. Pakil. Ayun tayo, pakil. 3, 2, 1, pasok, L. Sister Beat lang. Bitaw yung medyo meron. Tingin macro, pare. Walang bababa. Tingin macro. L2 tayo. 3, 2, 1, tara, angat. Makase. Up. Balik. Wag nyo na bulin. Tara, 3. Bababa tayo. 3, 2, 1. Kunwari lang. Baba tayo. Wag dyan. Pababa, L1. Tara, L1. Tara, tingin macro. Likod 65. Hanggang baba, pre. Baba kayo. Dali. Pamid. Makase. Up. Tulog yan. Gi, palag, pare. Gi, palag, pare. Palag pa. Papalag, pare. Tango, di pa pala itabol yun. Hayop. Sorry, akin. Portal na kayo. Ang pili, ano na. Papalig, huwag ka na gumalaw. Ay, Dito, sorry. nurse. Albay, sorry. Wala ako nagamit na. Apak Thank you. mid. Apak R. Lipat R. 3, 2, 1, pasok. Ay, putang ano ba. Sister Beat, ah. Habol tayo. Bitaw yung mage. Tingin macro. Dali. Macro, dali. Compress. Makase. Dali. Makase. Mid. Right side. Up. Right side, pre. Right side kayo. Okay na ina. Logo ito sa pistuan, par. Putang ina, nagagawa. Patayin ko na lang may clash, pre. Wait lang, pre. Apak L. Hindi, clear to yung L. Okay, 3, 2, 1, pasok L. Wait lang, papa. Putang ina, hindi ako mapag-type. Adjust mo na yung cheat mo. Talaga na ako. Bitaw yung mage. Tara. Pa L2 tayo. Tara, L2. Ay, bitaw yung mage. Yung mage, pare, tara. L2. Tingin macro, pare. Compress tayo gitna. May kalaban din sa dulo natin, ah. Compress mga brawler, pare. And 3, 2, 1, tara. Galaw. Makase. Diretso na yan, sakto na yan, ha. Up. Diretso nyo. Makase. Isa pa. Tingin macro. Isa pa. Makase. Up. Hanggang L1. Pasok L1 mga namatay, pare. Tingin macro. Kalate. Tingin. 3, 2, 1. Tara. Makase. Up. Puki na yun. Ang kapal na pala nito. Di, palag lang, pare. Palag lang. Sorry. Tangina, di ba pala itabol yan? Sige, apakil. Gusto ko ba? Nori. Apakil. Wait lang pa. Apakil, pare. Apak lang ila. Sige, pasok. L2 ah. Ay, gago. Sige, pasok, L.
Yabol tayo, dali. Bitaw MH. Tara, baba tayo, dali. Baba, dali. Tingin macro, compress. Goods na kayo? Hindi pa kami. Wala na, ubus na sila. Ubus na. L2 tayo ha, L2 tayo magagaling, tara, L2 tayo, tara. Galaw kayo. Wala pang MH yung iba. Dito lang, compress lang muna. Tara. L2, compress lang muna, L2, compress lang ah. Compress lang para L2 ah. Walang MH yung iba, sayang si, push value. Dalawa. Sige lang. Teka lang ah. Apak R. Ay, L. Apak L. B3 to 1 pasok L. Sis repeat. Bitaw MH. Kala tayo ah. Sa may box, makase. Up. Butang ina mo. Sa may box lang muna. Sa may box. O, harap naman sa may ano. Puta, kumain yung numero. Sige lang. Bawi tayo. Apak R. Apak mid. 3 to 1 pasok mid. Mumubon pa tayo. Just. Si Isrebit. Tara. Bitaw MH. Gago. Putang ina, patayin si Ryokusin pare. Ano yun? Matay ako. Okay, tingin macro. Makase. Gitna. Up. Angat kayo mid. Pare. O boss. Boss. Tayo. Basta. Sige, apakar. Papail to na ako, pre. Paparto na ako. Clearar. Hindi pasok, R. Laser bit. Bit tayo, MH. Tara, parto tayo. Dali. Tarta, guys. Palaser. Ako sa pumasok. Ako sa likod ah. Ako sa likod. Sige, kape. Balik tayo. Pwede yata to. Compress. In 3, 2, 1. Baba. Tara. Makase. Up. Pagkain yan, par. Ubusin niyo, pare. Marami pang buhay, ah. Sige. May box naman. Pasok R mga namatay, pre. Pasok R. Hindi, dali. Pasok R. Low MH tayo, pre, ah. Walang matatrash Naanan lang ulit. yung tao Wala. sa... Pasok R mga namatay. 3, 2, 1, tara. Baba. Ay, bitaw MH, pare. Tara, baba. Baba kayo. 3, 2, 1. Tara. Wait lang, ah. Tayo clashing yung... Laser. Laser muna, pare. Laser muna. Wait natin, mag-clash sila, pre. R1 Defiance ha. R1 Defiance, pare. Dito lang. Dito. Tingin macro. Huwag dyan. Tingin macro, pare. Tingin lang, pare, ah. Tara, 3, 2, 1, tara, baba. Pa mid. Makase. Up. R1 likod, Defiance. Likod. Likod pa. Kinain, gago. Okay, pasok tayo, R. Ay, L. L tayo. Pasok tayo, L. Tangin, nalito ako dun, par. May L na clashing at saka ano. Dito tayo, may start pa L2 tayo. L2 lang tayo. Ganun lang gagawin natin. Scouted na tayo. Eto, Makase. Up. Si Patrick. Namatay pa ako. Ilan yung si Abin? Ang inong yun. May natod. May natod. Ito. Tingin macro. Science Tingin ha. macro. Entry. Down, baba. Makase. Up. Gumali ako ng ano. Makase, kalas. Huwag yung diktikan. 3, 2, 1. Papasok tayo sa gitna. Makase. Up. Ubus pare. O, tingin nagdan. May manggagaling na. Walang bababa, pare. Uy. Tingin lang. Pasok L mga namatay, pre. Pasok L mga namatay. Wala mababa pare. Uy. Numero.
Tingin macro, dali, tingin macro, in 3, 2, 1, balik, Makase. Up, sa makapal. Sige, palag ba, putang yan. Mukhang ligaw na pa. Sige, palag lang. Ang dami. Ano, sakit ang tornado kick ni Asis ya. Parang nag-crit na ang gate. Ay, Tirara. Kapak mid, dali, habol tayo, dali, kapak mid, ay, kapak mid. kanta ako na, Sige, Noy. pasok. Subscriber ko yun eh. Ayun na, si Sir Bid, tayo mage. Makapal to. Tatakbo tayo. Takbo niya. Pa-laser tayo. Pa-laser. Ito sila, patayin nyo. Ay, gago. Huwag niyo patayin yan. Laser tayo. Takbo kayo laser, pre. Pilitin nyo makatakbo ng laser. Pa, L2. Tingin macro. In 3, 2, 1, Makase. Huwag niyo makasagin yan. Likod numero, likod numero. Tingin macro. Left, kaliwat kanan tayo, in 3. Pag umangat lang. Pag umangat lang. Pag umangat lang. LMP. Dito lang. L1MP. 3, 2, 1. Dito. Tingin macro. Wag dyan. Dito, tingin macro. Sa may box lang tayo. Sa may box. Ay, Sa tayo. may box tayo, pare. Sa may box lang. Ayaw lumusog, pare. In 3. Tayo lulusob, ba? Tingin macro. In 3, 2, 1, tara. Makase. Up. Tulog yan, pare. Okay, palagan nyo. Palag pa. Nakaano sila ata. Mga blade mail ah. May back damage tayo, par. Apak mid. 3, 2, 1, pasok. Sister beat. Bitayo mage. Tara. Wag dito sagdan, tingin sagdan, Makase. Up. Utang inang yan. Nauna na ako dun eh. Paglagay ng attack Galaw spell. kayo agad, pre. Apakar. Okay, pasok ar. Clearing tayo dun, ha. Pasok ar. Isa lang tayo dadaanan, pre. Think lang natin Makase, pre. Pa city. Laser bit. Bitaw MH. MH pare. Wala na, tapos na clash. Tapos na sila mag-clash, ha. Bitaw lang MH, ha. Tara, pa-arto tayo. Arto tayo. Mid flashing Clashing mid. Tara baba. Hanggang L2. Compress na muna, ha. Mahaba tayo. In 3, Clear 2, 1, everyone. tara. Pababa MP. Bababa na. Hanggang mid tayo bababa, ha. Walang kalaban dito. Hanggang mid. Walk lang muna. Walk lang muna. In 3, 2, 1, tara, diretso. Left side ng daan, ha. Tara, Makase. Up. Putang ina na. Nakaduro na ata yung hayop na yun, ha. Numero, likod. Ah, ang dami na. Ang ina, nasa L1 patakita na tayo. Hayop na yun. Wallhack. Drone. Apak L. Apak ng L. O. Sige, pasok L. Sakto yung takbo nila, ha. Sister bit tayo MH. Tara, baba. Gusto na kayo? Walk lang muna, pre. Walk lang. 3. Baba na kayo, bro. Huwag na kayo mag-walk, uy. Sa makal ko, dikit. Tara, Makase. Left side, up. Gitna naman, pare. Okay na yun. Ang dami, par. Sige, palag lang. Subok lang ng subok, pare. Sige, apak L. Apak R. Ay, L. Apak L. Ay, L. Lipat L, ha. Una natin, 3, 2, 1, pasok L. Sige, bit lang. Bitaw image.
Tara, L2, L2. Dikit macro. Tara, L2. Dikit kay macro. Pilitin nyo makalikit pare. Para mabasag natin yung harap. Makase. Up. Kabulin nyo. Tara, baba. Baba. Baba kayo. Baba kayo. Baba kayo. Wag lipat. Balik. Babawi tayo. Pare. Dito na paano pare? Babawi tayo. Dito lang. Sa Magdan lang. Magdan lang. Babawi tayo pare. Dito lang ha. Tara. Baba na. Tara, dali. Maabayan pre. Sabi ko na Barbie. Pamid, hanggang mid. Wag yan. Hanggang mid. Makase. Up. Sige, left side naman. Putang ina, wala tayong image. Sa baba lang. Pare, sa baba lang. Angat na. Makase. Up. Right side pre. Palag na kayo. Putang ina, shoot pa sa image pare. Sorry. Akin. Ayop. Oh, portal na kayo. Portal na. Apakar. Get rito mapasok kar. Distribute lang ah. Tara, Arto pa rin tayo. Ay, tara, baba. Dikit lang mo. Dikit macro, pre. Dikit macro. 3, 2, 1, tara, baba. Uy, saan kayo? Wait lang, balik na muna tayo. Balik muna, wait lang. Kulang tayo, pre. Tara, 3, 2, 1, pa left side ah. Left side, makase. Up. Hanggang gitna. Hanggang gitna, pare. Left side naman, Marami pa left side ah. Macro ko pare, sa macro ko. Tara, mid naman. Sa gitna naman, makase. Up. Ang dami. Okay na ina. Putang ina. Palag lang pare. Wala nang papasok ha. Apakar. Apakel. Get 3, 2, 1, pasok L. Putang ina, palag tayo par. Distribute. Bitaw MH. Tara. Makase up. Sige, palag tayo. Gago, papalag naman tayo eh. Sige, Tago, busate. Palag pare. Sa may MP box na lang yung maglaro. kalaban niyo. May box lang kayo maglaro. Bus kayo, Kevin. Apak mid. Sininong relo. Umaalagwa. Umalagwa par. Apak mid. 3 to pasok. Puke na ina, gago. DDS gago. Nasa mid kayo. Portal tayo. Wag kayong dadap city ah. Portal kayo. Labas ka dyan, labas. Apak R. Wag pala. Mid pala, apak mid. Pasok mid. Distribute, tabol tayo par, dali. Galaw kayo agad ah. 3, 2, 1, may tayo MH. Tara baba. MH pare. Likod nyo! Likod pare. Palag pa. Ubus pa. Ubus pa pare. Pukang nagagaw, nakaltukan ako. Palag lang. Tayo na sakit ah. Palag lang buhay ah. Palag lang Jin. Palag lang buhay. Apakel. SP na ka dyan, apakel. Ako yung command mo sa party. Ha? Ang galing yung command mo sa party. Pasok L ah. Papalag tayo pare. Dito, SP nyo na lang kung makari. Buhay muna, yung ano. SP nyo na lang. natin. Tayo. Oo. Apakar. Apak mid. Sige, 3 to 1, pasok mid. Okay na yun, ang daming kalaban par. Palag tayo ah. Sige, palag tayo par. Left side tayo. 3, 2, 1. Makasay. Up. Sige, palag ko pare. Sa makapal.
Portal kayo banda, portal kayo, Makase. Up. Sige, palag lang pre, palag lang. Sa may right side lang pre. Portal lang maglaro. Wala na papasok ha. Wala na papasok ha. Apakar. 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 Apakar ha. Sige, 3, 2, 1, sige, pasok. Pasok tayo ara. Sister beat. Beat tayo. May tatakbo tayo par. Tatakbo tayo. 3, 2, 1. Pilot par. Arto. Takbo na kayo dyan. Arto. Arto, balik kayo nyo. Makase. Up. Putang ano mo. Dalayo naman. Sige, palag lang pre. Palag lang buhay pre. Maubos yung pata ha. Ubos. Box pa. May box pa. May box pa. Palagan nyo. Pasok ar mga namatay. Dali. Pasok ar. Pasok ar mga namatay. Pasok lang ar ha. Pasok ar. Papalag pa tayo pare. Distribute. Dali. Papalag pa tayo. 3, 2, 1. Makase. Up. Sige, palag pa pare. Palag pare sa may box. Palag pare. Wala nang papasok ha. Putang. Hindi tayo mga pamulis pa. Ang daming kalaban. Apak mid. Apak lang mid ha. Apak lang ha. Lilipat tayo L. Wag. Apak mid. In 3, 2, 1, pasok. Yun, meeting sa gilid pa ro. Bit tayo, mage. Sige, Makase. Up. Patayin nyo muna to. O, tara. Tingin macro. Makase. Hagdan. Up. Putang ano mo. Sa may macro ko pre. Palag pa. Palag pare. Yan. Pasok mid mga namatay. Pasok mid. Ubus sila. Pasok mid mga namatay pre. Pasok mid mga namatay. Pasok mid ha. Pasok lang mid ha. Pasok mid. Tara. Pasiti. Tara, Sister Bit. Ito, dito. Okay na. Tara, Yata kusa tayo. Tara, saan banda? Kusa na sa MF. Laser tayo guys. Tapos dyan, laser na tayo ha. Naka-canceling ko mala Centrix to ya. Nag-iba yung image for dyan. Compress muna tayo dito ha. Hindi ako una. Canceling na itong buo. Compress. Ito. Compress muna, compress. Sinkers oh. Oh, mahaba tayo pre. 3. Sinkers daw sila eh. Makase. Up. Mag-ubos. Palag pare. Ubus natin nyo. Ubus sila. Gogo ko. Ubusin nyo pare. Gogo ko. Ubusin nyo pare. Anong gawa nyo? Kumil pa kayo. May OT pa Yung sinkers ya. naglaho. Ngoti pala ito eh. Pasalo ako. Ito, OT oh. OT oh. Pasalo ako. 3, 2, 1, Makase. Putang ina mo. Ang ina nyo. Palag. Walang Makase. Kailangan ba ng app? Sige, apak na. Apak lipat mid. L tayo. Pasok L. Ay, pukin ang ina mo naman, pare. Ang dami nito. Sister Bit. Bit tayo. Sa may box na tayo maglaro. 1, 3, 2, 1, Makase. Up. Ubus yan, par. Putang ina. Ubus yan, par. May box naman. Meron ba sa may box? Ito po. Sa may box, pare. Sa may labas na may box. Yan, palag pa pare. Ubus pa sila, ha. Pasok ilang mga namatay. Takusa lang. Takusa. Tingin macro. Dali. 3, 2, 1, Makase. Up. Naglalakad sila, pare. Putang ina, ubusin nyo. Dali. May box naman, sa may box. Marami pang buhay sa may box. Dali. May box naman, sa may box ko tututok. Wala na papasok ng L, ha. Okay, palag buhay. L2 kayo. Okay, 3, 2, 1, Makase. Up. Galing naman ang commander na yan.
Kaya idol ko eh. Ubus yan, Okay, par. mag-scout ka dito, uy. Gago Here. ka ba? Kakauwi ko Ayun na. na mo. Ubus yan, par. Wala akong karakter, gago. Nabenta na. Wala na papasok, ha? Apak mid. Ako sa ilo. Teka. Here, mag-scout ka Kunwari, sa apak Discord dito, ng Phoenix. Gago. Ayun na Gago mo. lang ang account. Lipatel. Papasok tayo, ha? Bibilihan ako in 3, 2, 1. Okay, pasok. Gago, sarap nito, uy. Distribute. May backshot tayo, pare. Kaya to. Makuha nyo lang, pre. 3, 2, 1. Sa macro ko, left side muna, makase. Right side, up. Putang ina. Sa right side ko muna, sa macro ko, pre. Macro. Tapos, paikot kayo, paikot. Ina nyo, busin nyo! Ang L2. Ina nyo! Ubusin nyo, pare. Ubusin nyo. Busin nyo! Ina nyo! Ubusin, likod nyo pa sa may box. Likod nyo pa sa may box. Gago! Likod nyo pa sa may box. Gagong dami na! Palag lang, pre. Putang ina, dami, par. Tayo, di maubos. Apak mid, dali. Apak tayo, abol tayo. Apak mid. Apak mid. Ako sa R. Okay, Bro, 3, ayusin mo, bro. Gago, ito na naman Puta sila, ya. Palag to, ya. Gago. Palag Oh, tayo, gago, pare. gago, lago, ah. Lago Distribute. mo, ya. Ikaw, MH, pare. Left side tayo una, makase. Up. Ubus yan, pre. Gago, gusto, ya. Ubus yan, pre. Sinasabi ko sa Gago. inyo, pre. O, portal na Gago, kayo. May mga epal na. gago, sila, ya. Palag Gago, epal, ya. May epal, ya. May epal, ya. May epal yan, gago. Portal na kayo maglaro, pare. Portal lang. Portal na, matay na ako. Yawa. Gusto makabawi. Sige, apak. R tayo. Apakar. 3, 2, 1, pasok, R. Distribute, ah. R tayo, guys. Baba na lang, mas malapit, dali. Patayin nyo muna to, gago. Tara, tingin macro. R1 do clashing. Wag. Balik. Kaya na neto na Centrix talaga. Eto. Tayo na. O, tara. R2 tayo, guys. R2. Tara! Gago, kaya natin yan, par. Kaya natin yan. Ikuran natin. Yan, Crash na hanggang laser. Flashing Sakto na laser, takbo na yan, ha? boys. Walk lang muna. In 3, 2, 1, diretso. Makase. Puta yan, ah. Makase, Ito. gitna, up. Angat. Left side, pare. Left side daan. Hanggang portal, hanggang pa portal, pare. Hindi, pare, palag ba. O, sa may left side naman, gitna. Sa may gitna naman. Nice one, ya. Palag. Nice one. Palag ba. Pasok, Yung click mo enim, naman ya. tayo. Yung enim, ah. Portal, Engnim, pre. oh. Sa portal, bulin nyo. Engnim, par. Bulin Masakit yung yan, portal. gago. O, portal na kayo, pre. Andyan na MP. Portal na kayo, ha. Apak tayo, apak L. MP mid. Bumaba Numero sila, R, bumaba sila. please. Apak mid. Pasok Ben, mid. pero mga karakter, FS. Wala na tayong karakter, par, eh. Third Kita nyo, RTR par, gusto mo. Kita nyo, para. Paano? Pang-i-scout yun, bobo. Chrono uwi. Bitaw MH. Ito na. Ito na. Magdan. Ian Magdan, Cancel na to makase. lahat. Cancel na to lahat. Gago. Nice one. Palag pa, pare. Ubus Nice one niya. sila. Ubus. Gago. Oh, Ubus portal sila. na, portal Gago. Ubus sila. na. Dali, portal na. Andyan na MP. Portal na. Bilisan nyo. Yawa, ano ba tayo ako? Animal. Oh, walang bawi. Di sila karami. Apakar, dali. Takusan naman tayo. Apakar. 3, 2, 1, pasok, Kar. Pasok, Kar, pare. Si Isribit. Uy, puta na, tatakbo sila, pare. Di pwede yan, pare. Cancel ko agad. Tara, 3, 2, 1, bitaw image. Tara, dikit, macro, makase. Up, kalawat kanan. Puta, hindi ako nakamakase, par. Palagan nyo. Na-cancel Sorry, lahat. pre, Quiz, ubus yan. na-cancel lahat. Ubus yan, pare. Ubus yan. Balik Cancel kayo, lahat ng Erto. natin. Arto. Balik kayo. Yung Sebo. Balik kayo, makase. Gago, may numero na. May numero na. SP na kayo yan. SP nyo na kung kaya. Apak L, dali. Wala na mapasok, apak L, ha. In 3, 2, 1, sige, pasok. Habol tayo, guys. Si Israbit. Bitaw image. Pabibi. Yan. Oh, tingin hagdan, makase. Up. Sige, palag, babayin nyo na. Mahaba yan, pre. Babayin nyo na. Puta na, nagalit at Pio.
Ubus yan, par. Ubus Boss, yan. bossing. Ubus. Sa gitna pa. Sa ano? Balik kayo L1. Balik kayo L1. Balik kayo Tausaw, L1. tausaw, tausaw. 5, 4, 3, 2, 1. Makase. Up. Ubus yan, par. Ubus yan, par. Ubus yan. Ubus pa, pare. Ubus pa, pare. Gago. Nauubos na sila. Palagba, pare. Palagba. Puta, SP na kayo. Diyan na MP. Gogo par, grabe ka na mag-command crow. Para ka nang si Mocha. Sino yun, par? Si, Kapatid ni Mochi. putang ina. Gago di yun. Walang ganun. Apak mid. Apak lang mid, ah. Apak lang. Inom muna akong tubig, par. Apak lang, ah. 5 seconds. 5. Lipatar. Yeah. Sige, pasok. Tangina, tagal nila mag-RG, par. Sisibit, abol tayo. Bito image. Abulin nyo, pre, pagkain! Verify 33 Bito image, pare. MH. Sige, makase. Right side lang muna. Right side lang paliser. Right side lang muna, pare. Sa macro ko. Dali, sa macro ko, pare. Puta, ubus ata tayo. Sige, palag lang. Naubos ata tayo. Napapasugod tuloy yung takusay eh. Awit yawa. Sayang. Nice one. Apakil. Unahan natin. Pasok il. Unahan natin. Sisribit. Sa may box na muna. 3, 2, 1. Tara, makase. Up. Okay, palag lang pre. May box na. Sa may box na muna. Sa may box. O, labas naman. Marami pa sa may box. Marami pa sa box. Putang ina. Palag pa pare. Ano asus nakakapatay. Palag pa. Wala nang papasok ka. Ubus sila. Ubos tayo. Ubus muna tayo. Apakar. Okay, pasok kar. Habol tayo guys. Ta, sisribit. Bitaw ibit. Dikit macro pare. Wag. Eraser tayo, laser tayo. L. Arto. Nasa sa Arto, magka-crash to, Makapal tayo dito, guys. Arto tayo, guys. Tara, 3, 2, 1, tara baba. Makase. Numero Natin Makase, gar. Marami to. Makase. Up. Ano yun to? Gago. Ubus kayo. Gago. Tari! Palagan nyo, pare! Ubus ata tayo. Ubos tayo. Ayun na, dun na. Doon na rin yung numero. Oo. Sakto lang yung ano natin. Apakil. Apak mid. Pasok mid. Kakatakbo lang na to. Uy, tutang. Bilisan nyo. Sisrbit. Mr. Ayun Mike, na, nasa may cheater. kapio yan ha. May looter ng city Sisrbit. Bitaw yung Ayop mage. ng buhay yun. Tara, laser tayo guys. Tara. Oh, wala mababa. Tago dito. Wala mababa. Putang ina. Hero ko sa'yo nakapatay ng ano. Patayin nyo muna yan. Sidekick. Tara. Galaw na kayo. Boy na kayo. Walang clashing bro. Are yung flashing. Nasa L yung clashing. Tingin macro. Tara, baba na kayo. Angat. Makase. Up. May box naman. May numero sa likod pa. Ngangarto. Likod. Phoenix sa Tingin likod. Pasok L mga namatay, pre. Pasok L Si mga Panda namatay. nagkukumand. Pasok L mga namatay. Tara, bitaw MH. Gusto na kayo? Tara. L2 tayo. L2 tayo, guys. L2 lang muna. Walang MH yung iba. Babalik tayo. Babalik tayo. 3, 2, 1. Tara, balik. Makase. Up. Hindi ko pa kayo naman papalay. Putang kapal. Ay, nagkukumand.
Nagkakuwan. Nag-uubos sa atin, oh. Konti lang talaga tayo, pero ubos sa atin, oh. Kaya Palag pa nga, pare. Palag pa, palag lang. Palag lang. Pasok ilmang namatay. Pasok lang ilmang namatay. Hindi, wala, bro. Buo sila. Buo sila, wag. Wala nang papasok ha. Apak mid. SP na kayo Wala dyan. ni. Umali. Apak mid. SP na kayo dyan ha. Apak mid. In 3, 2, 1, pasok mid. Wag. Oh, portal ka. Wag mo i-image. Maluluwa. Apak L. L tayo guys. L. Apak L ha. Apak L. makuha na. Sige, pasok. Takusa. Kay Anliel. Ay, nasa El Tausa. Distribute. Eh, ano, may KO dyan, sa tabi niya, isa. Tara, L to tayo. Umbuin mo kaya. Hindi abot. Meron sa likod sync ng SG, yung bago. Compress macro, dali. Compress macro. Ito. Tausa sa El, Ang kalat niyo. Wag muna. Ayun, papasok lang. Dikit macro. 3. Wag muna, 3, 2, 1, tara, makase. Up. Nice one, par. Gago. Sige, palag pa pare. Hagdan, tingin lang, makase. Up. Sige, palag lang buhay. Pag lang buhay, ang dami. Apak mid. Sige, pasok mid. Habol tayo. Ano si Lesbo, gumuguhit, par. Grabe naman yan, ya. Yung owner na ba yan? Oo, yung owner na yan. Oh, si Les. Bombero na may-ari. Tara, distribute. Di tayo may Tara, baba. Baba. Walk lang muna, pre. Pabil. Walk lang muna. Uy, daming lalakad, pre. Dikit ka sa macro, pre. Bagal natin, tara. Walang tao dito sa El. Tara. Makase. Nasa El to sila, bro. Hanggang L to, pare, Kuro, tanggalin mo yung command sa party, gago. Ay, low plat. Compress. Pabitaw ko yung match in 3, 2, 1, bitaw yung match. Right side, tara, makase. Ano mo? Up. Wala na, gago. Phoenix dito, parang kapal, gago. Tingin macro. Pa. Uy, patayin nyo. Tara, tingin macro. Patayin nyo, pare. Tingin macro, R3 tayo, R3. Bubulol ako. R3 tayo, guys. Makapal Phoenix sa MF. Waze, MF yun. Makapal. natin. Gogo. Tara. Subok tayo, guys. Yun, pumasok. 3, Hindi pala. 2, 1, tara. Makase. Left side, up. Putang ina mo. Sige, palag pare. Tangina, na-cancel yung makase ko. Ang kapal. Tara, apak tayo, R. Pasok, R. Pasok lang, R. Last minute tayo. Tara, R3. R3, pare, R3. Makase, up. Nagbabs, putang ina, bobo. Wag nyo na bulin. Pakapal gold R. Recovering MF. Tara, 3, 2, 1, tara. Makase. Macro ko, pre. Up. Putang ina. Nag-uubos sila. Nag-uubos siya. Basag na. Sige, palag pa, pare. Sa right side pa. May Basag. right side. Harap gate. Harap lang gate, ha. Gilid-gilid na kayo. Makase. Up. Sige, palag pa, pare. Ayan. Dauntless na yun. Nakakalungkot, no? Maisip natin wala tayong OT, Sa kanila, MF ya. Meron tayo, OT.
Meron tayo. Tayo Meron ah. tayo, Oti. Kumawa nila ngayon. Sige, depende lang natin dito. Oh, sige. Apak tayo mid, apak mid, apak mid, apak mid. 3, 2, 1, pasok mid. Dalawang linggo na nasa Phoenix yan. Oo. Si Bit. Bit tayo, MH. Tara, laser. Laser tayo. Ito yun. Dali. Takbuhan nyo laser, pre. Takbuhan nyo laser. Left side yung daan na. Putang ina sinusawa Left niyo. side yung daan. Tara, high flat. Tingin macro, pare. Tingin macro ko. Try 3, 2, 1, tara. Makase. Up. Sakto to. Walang papasok ka. Walang papasok. Dito lang maglaro, pare. O, SP na kayo. Nice one. SP na. SP na pare, SP na. Teka lang pre. Apak tayo ng R. Mid. Apak mid. In 3, 2, 1, pasok mid. Scissor beat. Laser pa rin tayo, pre. In 3, 2, 1, bitaw MH. Tara, laser pa rin tayo. Dikit na sa macro ko. Compress na muna, walang magpapakita. In 3, 2, 2. Bumaba pa tayo, wait lang. Tara, Ay, diretso. bakit na yung crow? Arto. Hanggang R3. Patayin nyo muna yan. Tangina na. Hanggang R3. Kumakasin ni S69. Gago, dami sa Arto. Bago. Ubus kayo? Nakat. Karto. SP na. Apakar. Dali, apakar. Layo ng ano na? Ang layo ng range ni S69. Apakar. Pasok R. Gago, di ko nakita. Sorry. Sister Beat. Wala siyang drone. Sister Beat Saan pare. drone? Yung papawid, bro? Oo, par. Pag Okay, naantay glaw na. drive ka na. Gusto kayo? Bitaw image. Usap tayo. Tara. Klasa sila dun ha. Mahabol natin yun. Hanggang gold R. Entry. 2, 1, tara. Makase. Portal, up. Pasok nyo pare. Pasok nyo pare. Ako, papatay ko itong ito. Pasok nyo. Wampor. Palagpa pre. Pasok nyo pre. Unti lang yan. Oti ko Unti isa. lang yan. Hindi kaya. Tara, SP na kayo. Apak mid. Dali. Apak mid. Didepende tayo. Apak. Ay, May pasiti ka, Tito Mike. Apakel. Pasok L. Pasok L. Scissor beat. Bitaw MH. Tara. Hanggang L3. Tapusin nyo yung mga naglalakad, pre. Pare. Hanggang L2. Dead. L3. Pakapal. Clash. Natin yan. Malalambot yan mga yan, ha. Compress. In 3, 2, 1. Left side ang daan. Makase. Up. Sige, palag, pare. Nice one. Oti. Ubus, pare. Yung OT. Oti. Yung OT. Drop leg ko. May buhay pa sa gitna. Pare. Patay nyo. Ibigay nyo so. Dahil na. Nice one. ESP na lang siya eh. Tapa lang ah. Ayun na. 30%. Tako sa sumisilip na. boy. 30%. Harap. Reso, makase. 40. Wag. Wag yan. Ano mo ah? Wag. 50. Makase. Up. Basag tayo ng Sa deal. inyo. Ito. Sige, palagan nyo. Pare. Sige. Wala Basagin natin yan. lalabas. Camero. Makase. Gago, patay mga pumapatay sa akin dito. Patayin nyo sa OT. Cancel. Putang ina. Okay lang. DL na. DL naman nakakuha. Sige, may nakabir pa. Apakar. Eh puta, oo nga pala. Okay na. Hindi Okay pala na, ano wala yan. na. Wala CD. Yung paminat wala CD. Apakar. Patay pa tayo bro. Tara, kill. Takip tayo. Mid. Gago sa R. Sa R ako, gago. Gago, pumasok kami mid. Pasok kami ara. Pamit. Pumasok kami ara. Retime mo na lang kami.
Ang gulo. Makase. Pasok kayo mid, pasok kayo mid. Score kayo, score kayo. May naka-uti eh. Di ba? Wala. Wala Walang CD. CD, walang CD. Ah. Nice G. Sorry. Makukuha ba yan pag ganun? Wala nga, Crow. Wala. Pero Wala ba? walang naka-on. Okay na, gusto pala yun. Nice game, nice game. Iway, Tito Crowy. Nice game, nice game. Nice.